Hoy voy a hablar de cómo los tigres del norte, el gato de Schrödinger y los memes son un camino hacia una sociedad más saludable. Pero primero necesito contarles una anécdota. El otro día iba en el carro y puse en la radio La Caliente. Había una canción de los Tigres del Norte que se llama Cariño, ¿dónde andarás? La letra habla sobre un hombre que no soporta haber perdido a su amada, algo normal. Pero de repente dicen esto. Solo la muerte es ausencia. Solo la muerte es ausencia. Y puede que me digan, ¿para qué le haces tanto de emoción, René, si esa es poesía de borrachos? Bueno, además de que poesía de borrachos es un pleonasmo, creo que el verso es muy bello e involucra conceptos complejos. Si para los Tigres del Norte solo la muerte es ausencia, significa que ellos creen que el amor sigue existiendo mientras los amantes existan, a pesar de la distancia, el tiempo o la ruptura. Y mientras no se confronte, su amor está vivo y muerto, así como el gato de Schrödinger. O bueno, tal vez no es eso, sino que a pesar de que no están, se siguen acompañando y amando, en otra realidad física, en otro multiverso. O bien nada de esto es cierto y los Tigres del Norte simplemente conciben el tiempo y el espacio como fenómenos no lineales, donde se puede convivir con el pasado y acompañarse con cuerpos no presentes. El punto es que a veces el arte popular recoge conocimientos complejos y los decodifica de modo que la conciencia colectiva puede digerirlos y apropiárselos. Se ve en los dichos y en los refranes, en los remedios medicinales o en nuestras ideas cambiantes de justicia. Así como biológicamente heredamos nuestras cualidades a nuestros hijos a través de los genes, culturalmente heredamos nuestros conocimientos a través de los memes. El meme es eso, una unidad de información. Normalmente usamos ese nombre para referirnos a las imágenes graciosas de internet, pero ese es solo un tipo. Pensándolo un poco, muchos de los eventos históricos importantes necesitaron del meme para concretarse. La Revolución Francesa no hubiera sucedido si el pueblo no hubiera salido a las calles coreando los ideales de la Ilustración. En estos videos hemos hablado de la importancia de respetar los gustos musicales de los otros, porque es una manera cotidiana de ponernos en sus zapatos y comprender. También hemos dicho que cada música tiene su lugar. Si la música clásica busca la introspección, la subjetividad y la expresión individual, y la contemporánea la transformación, la popular busca lo colectivo, todo lo que no nos separa, sino lo que nos es común. Por eso los temas más comunes son el amor, la muerte, la fiesta, la soledad, la protesta. Tiene mucho más sentido una canción de protesta con música popular que con música abstracta, ya que el mensaje es muy concreto y busca la unidad. Es una invitación a la acción, no a la introspección. Hay algo de sagrado en lo colectivo. Por eso la música popular se encuentra en los rituales, en las ceremonias religiosas, en los rezos, pero también en las fiestas. La música popular es la comunión que hay entre los miembros de una comunidad, donde desaparece el yo y se extiende el nosotros. En sociedades cada vez más individualistas, privilegiamos el concepto de genio y menospreciamos el de colectividad, que sería lo mismo que pensar que podemos construir una ciudad con un puñado de arquitectos y sin ningún obrero, con ideas y sin acciones. Todos formamos parte importante de la sociedad. Desempeñamos un rol que muchas veces está determinado injustamente por la familia en la que nacemos, el color de nuestra piel o el género. Por eso es importante comprender al otro y luchar por su bien, por nuestro bien. Cuando veo grandes catedrales o construcciones antiguas y colosales, mi primera reacción es ver la belleza en ellas, pero no puedo dejar de pensar que muchas de ellas existen gracias a la sangre y el sudor de personas oprimidas por el racismo y la esclavitud. Quería hacer estos videos para hablar de que todos tenemos un lugar, que respetar nuestros gustos musicales, y no solo respetar, sino abrirnos a escuchar, es un camino cotidiano para entender al otro. Y aunque lo que nos separa y divide puede parecer escrito en piedra, como esos edificios, cada día es una oportunidad para reinventar nuestra realidad, para ser mejor que nuestro pasado. Hasta aquí el reporte de hoy. La canción que voy a tocar, hoy se llama Volver y la dedico con mucho cariño a Josías Sierra Márquez, un amigo muy querido que conocí en Morelia,
que perdió la vida el año pasado, que ha sido una pérdida que ha sido muy difícil digerir para todos nosotros. La canción habla de abrirse al dolor, de abrirle la puerta al dolor, pero para sanar, ¿no? Para enfrentarse al dolor de la pérdida como un proceso de sanación. Sí, que nunca tuve tiempo de llorarte y por ir para adelante me olvidé de que me escondí tras un semblante y olvidé que es importante el ayer. Viene y va la primavera, mi cabeza como esfera espera orbitar ideas que vienen y van, esferas de Navidad. Hace tiempo ya que mi voz vive en silencio. Que por no decir que siento ya no sé qué siento, ya no sé jamás. El silencio es un altar para mis sentimientos. Solo en mi habitación no dejo de pensar cuando te miraba de frente. Lo que no decía, ahora tú ausente. Tu ausencia está presente en cada rincón. Cerré mis labios y creí cerrar la herida, pero no había huida para este llanto fermentado por años bajo mis pupilas. Mi mente está llena, mi pecho también, aunque aquí todo insiste en sentirse como un gran vacío. Mi boca repleta de lo que te digo, palabras que quieren formarse pero que no aceptan sonidos que suenen a Dios. Adiós. Adiós. Ahora sé que nunca tuve tiempo de llorarte y por ir para adelante me olvidé de que me escondí tras un semblante y olvidé que es importante el ayer. Es en días como estos de sol ausente con cara pálida que recuerdo tus manos cálidas, crisálidas, sin mariposas, pozos tus ojos negros sobre mis negras horas. Tus manos siempre dicen hola, nos quedamos sin decir adiós. Niño que fui, no te dejé vivir, solo tapé tu boca con basura. No te supe dar lo que necesitabas, pero tampoco te di sepultura. Si un día vuelves porque no entiendes ya qué pasa, debes saber que aquí siempre tendrás tu casa. Y guardo para ti en mi corazón cariño y perdón. Ahora sé que nunca tuve tiempo de llorarte y por ir para adelante me olvidé de que me escondí tras un semblante y olvidé que es importante volver. Ahora sí que nunca tuve tiempo de llorarte y por ir para adelante me olvidé de que me escondí tras un semblante y olvidé que es importante el ayer. Ahora sí que
que yo nunca tuve tiempo de llorarte. Decirte que me haces falta, la vida sigue, Y yo por también. ir para Quisiera adelante decirte que me me haces falta, olvidé pero la vida sigue, yo también. Quisiera decirte que me haces falta, la vida sigue, me yo escondí también. tras un Quisiera semblante decirte que me haces falta, la vida y sigue, yo olvidé también. que es Quisiera importante decirte que me haces el falta, pero la vida ayer. sigue, yo también.